I CNF hi zeitin na ka hmuh ti si ahcun simple tein vun chim ahcun CNF hi ram thumnak a kan phaktertu kan nu le kan pa an si tiah ka ruah. I a cheu na ngai tama pawl in chim i ram hruaitu an ṭhat lonak Anashin Sani nih an ukmi hna ram chung i a rammi hna tham cu ramleng an chuak paoh ah refugee pe an ngah cu an ti. Khakha a dik lo, a dik thlu lo. Zeiti ahcun ram ṭha democracy ram zong nih khin ramleng an chuah harnak an tong cu refugee an sok ve ko. Tahchunhnak ah Wikileaks vei ah Wikileaks founder pa zong kha American si Europe ah refugee sok ve ko. I chim ka duhmi cu kannih kha military dictator nih 1970 62 in Ne Win nih a kan uk ko ralkap in a kan uk i Laitlang ah ralkap an kai bal lo. Zeitik an rak kai ti si ahcun Laitlang ah CNF an dir hriamtlai an um ti hnu ah khan rak kai. Mah hlan vialte khi cu Laitlang kha Pyong mi an rak ti i Laitlang ah ralkap an rak kai lo. Laitlang ah ralhrang khi tawlhang an, an um ti a rak um lo caah khan Laitlang ah ralkap an rak kai lo. An rak kai kai hmanh ah chikkhat te a herh men tu an kir. I CNF an dir i 88 khan CNF an dir ah khan cun Laitlang ah Chin Laitlang ah Chin pyine ah tawlhang taman um ve ti kha thei si. Khan hnu ah khan vei ah Laitlang ah khan ralkap khan rak kai. Pawṭa hna an phurhter. Mekho hna khan hal khawika le CNF an um na thei maw ti kha hai tiah vei ah investigation an tuah. Tawlhang hna an vei tikah khan khuami kha tampi khuabawi zong kha vel an tong. Thah tongmi an um. Cun pawṭa hna an suai. Tahchunhnak ah kan khua Lautu ah khan pawṭa an suai, Mara lei khi an suai. I tar pawl, khadawng caih pawl kha Laiholh cun ka thei ve ti lo. Kanmah le tawk ai hol lomi khi khadawng caih i vei pawl kha kha zong kha tikor he khan an kal i anmah nih a har cem an timi cu Mara ram ah ni hnih ah kan kal i ni li kan rau i ka tikor a dih le zan ah tikor lo ka it kho lo kai hngilh kho lo ti ti pawl khan khan harnak an tong. Kha tikah ramleng an chuak tikah Malaysia le Bangkok hna, India hna kan phak tikah Chinmi ka si, Kawlram mi ka si ti cangka in refugee a ngah lo. Makha Chinmi ka si a hmaan, refugee a vei ah Kawlram mi ka si a hmaan. Amah belte cu nangmah nih khan ralkap nih harnak an in pe maw timi kha a detail tein case a kan hal. Tahchunhnak ah, vei ah refugee nih UNHCR nih an cohlangmi cu bata in hi pan hnei sam hmu, lumyu in hi pan hnei sam hmu, cun vei ah nangai in hi pan hnei sam hmu ti khi si. Kan i Laitlang kha cu Khrihfa kan si. Em nga bata in hi pan hnei sam hmu hei ti ti pawl kha kan chim i kan case nak kha concrete a sam a lo ti a kan hal hnu ah khan refugee a cohlang kan si. Khatalei kan chim ṭhan si ahcun vei ah Laitlang mi ka si, Kawlram mi ka si, ralkap nih a kan uk va ti cangka in refugee a kan cohlang nemam lo. I kan ram ah ralkap an rak kai i mati cun kan hrem. CNF, CNA he khan vei ah matengka hmuh hna na ngei maw? Cun anmah bawmh na sa maw? Cun anmah ruangah na bawmh hna ruangah harnak na tong maw ti kha ṭha te a kan hlathlai hnu ah kan case kan chim hnu ah khan refugee cohlang kan si. I nihin ah ram thumnak kan phan cio hi anmah CNF kha Laitlang ah meithal rak tlai hna selaw Laitlai mi ka si ti ti rungro in refugee a ngah lo. Cucaah chim ka duhmi cu hi ram thumnak kan phanmi hi ram hruaitu ṭhalo ralkap nih a kan uk pakhatnak a pahnihnak ah CNF nih kan ram ah hriam an tlai ve caah khan refugee khi kan qualify cohlang kan si ram thumnak kan phan timi te kha. Cucaah CNF hi a ṭha an ti ko la a ṭha lo a timi ha veimi an tampi len ko natin ram thumnak kan phan ding nak ding caah a hram a kan bunpiak tu taktak cu CNF in si upa kan tlak timi kha vun chim ka duh. Ka lawm ka bia cu a fiang ma fiang lo deuh.